Республикӑри хуҫалӑхсен пӳлмисенче 48 000 тонна ытла вӑрлӑх упранать. Ку ҫураки ирттерме ҫителӗклӗ. 47 тоннин пахалӑхне тӗрӗсленӗ ӗнтӗ, 66 проценчӗ ҫеҫ тивӗҫтерет. Тыр-пула тасатса типӗтнӗ май вӑрлӑх пахалӑхне хӑпартма тӑрӑшаҫҫӗ. Элӗк районӗнче акӑ вӑл пӗр эрнере 28% ӳснӗ. Чи лайӑх кӑтарту вара Шупашкар районӗнче. Тыр-пулӑн 87 проценчӗ акма юрӑхлӑ. Патӑрьел тата Елчӗк районӗсенче вӑрлӑха хатӗрлес енпе хӗрӳ ӗҫ пуҫланнӑ. Кунта вунӑ-вунпилӗк ушкӑн вӑй хурать.